Semua orang adalah pemangsa. Tak ada yang benar-benar baik. Bahkan mungkin ibumu, ayahmu adalah pemangsa yang paling dekat, yang setiap saat bisa mencengkrammu. Kamu selalu merasa terancam. Kamu tidak pernah merasakan keamanan dan kenyamanan. Aku pernah. Hingga satu pagi aku tersadarkan. Dan aku menulis lagu ini. Burung-burung menari, laron-laron tertatih, beda terbang, beda tinggi, mereka sambut pagi. Di dinding merayap sepasang mata, pemangsa jiwanya bercorak. Nanti terang, nanti hangat, nanti panas bercahaya, sayap-sayap berguguran. Nanti terang, nanti hangat, nanti panas bercahaya, sayap-sayap berguguran. Percuma kamu berharap keamanan dan kenyamanan pada makhluk. Semua orang sejatinya pemangsa. Semua orang sejatinya ingin mendapatkan manfaat dari dirimu. Persoalan ini positif atau negatif, setiap orang bisa memperdebatkannya. Ibuku selalu ingin aku baik seperti apa yang dia inginkan. Ayahku selalu ingin aku menjadi juara. Bisa ini, bisa itu, bisa segalanya. Aku terlahir menjadi seorang pesakitan, penderita sesak nafas. Keluar masuk rumah sakit, gampang pingsan. Tapi apa ayah dan ibuku berhenti untuk memangsa aku? Tidak. Aku masih ingat ayahku bilang, kamu harus kuliah, kamu harus pintar. Karena kamu tidak mungkin seperti kakak-kakakmu. Kamu tidak bisa kerja keras. Aku harus kuliah. Mereka sedang memangsaku. Mereka sedang mencengkramku. Kenapa mereka tidak bertanya padaku, apa mimpimu? Terlambat. Bertahun-tahun aku hidup dalam ketidakpastian. Ketidakpastian hati. Hatiku tidak pernah merasa tenang, tidak pernah merasa aman, tidak pernah merasa nyaman. Siapa yang pernah terlahir ke dunia ini dengan meminta takdir untuk menjadi seorang pesakitan? Tidak ada. Ayahku punya banyak uang. Kenapa dia tidak menawarkan aku modal untuk membuka toko?
atau berdagang kecil, membuka warung nasi, karena itu bukan hasratnya, karena itu bukan cita-citanya. Aku tetap harus menjadi yang terbaik menurut versinya. Lalu ibuku, ini halal, itu haram, ini nggak boleh, yang itu boleh. Muak, aku muak. Aku hidup dalam frustasi yang berkepanjangan. Sampai aku seperti tidak tahu cara menangis. Aku tidak pernah mengenal cara tertawa. Batas antara mimpi dan nyata begitu abu-abu di hidupku. Lagu ini begitu berat. Terlalu berat lapisan-lapisan yang aku ciptakan pada lagu ini. Sesak nafasku mengingat semua peristiwanya. Pagi hari, Dusun Saraban, di balik tembok Fakultas Media Rekam. Masih pagi waktu itu. Cahaya pagi masih malu-malu terasa menyapa bumi. Aku tersadarkan pada sebuah peristiwa kecil. Di atas kos-kosan tingkat 2, berbaris rapi burung-burung, menari terbang ke sana kemari. Dan dari kejauhan, di lapangan basket, ada seorang bapak-bapak dengan senapan anginnya bersiap menembak. Masih di bangunan yang sama. Di teras kos-kosan itu, lampunya masih menyala. Laron-laron masih mengerubungi. Ada yang sayapnya telah berguguran. Ada yang masih terbang. Namun apa? Para cicak di sekitaran itu seperti menunggu siap memangsa. Dalam pandangan Laron, betapa indah sayap burung tidak rontok dalam satu malam. Dan dalam pandangan burung-burung, betapa indah menjadi Laron. Dia hanya terbang sesekali, sehingga tidak ada senapan yang bernafsu untuk memangsanya. Percuma. Salah. Dua-duanya memiliki pemburunya masing-masing. Potongan kecil hidup ini tiba-tiba menyadarkan saya, sekaligus melengkapi kegelisahan saya. Benar. Pantaslah aku tidak bahagia dan tidak merasakan aman dan nyaman selama ini. Karena aku adalah korban yang terus dimangsa. Dan hari ini, saat video ini saya buat, saat inilah saya merasa lepas. Saya sendiri. Saya berbagi
bercerita kepada kalian semua, sekedar bercerita. Temani aku ya. Jika aku juga harus menemani kamu, katakan padaku, hidup ini sebentar kok. Ayo, jangan kita saling memangsa. Jangan kita saling memaksakan kehendak. Bahkan ketika nanti senja telah tiba, kita semua akan gugur. Disebut usia senja, sebab kita akan terbenam. Di dinding merayap sepasang mata, pemangsa jiwanya bercorak. Nanti terang, nanti hangat, nanti panas bercahaya, sayap saya berguguran. Nanti terang, nanti hangat, nanti panas bercahaya, sayap saya berguguran. Percuma, percuma.